Amin. خبري خبري خبري. يا موسى، موسى ما عنه شري وأنهى. أنت عني تشتكي وحالي، أنت عني تشتكي وحالي كل الليالي سهران. yadunni fi gharami qala ma asyiq jamala ya mukarram ya mumajjad ya mukarram ya mumajjad ya muayyad Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Maulana Yusuf ibna Halsey Milton Magat. Barakallah. Silahkan. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الباب السادس في فضل الذكر وآدابه وكيفيته. Bab yang keenam pada menyatakan fadilat dan kelebihan orang yang mulut dan hatinya suka memuji-muji dengan Allah. Orang yang suka mulutnya dan hatinya memuji-muji kepada Allah. Orang yang sudah mampu menghilangkan minta dipuji, minta disanjung, minta dihormati. Saat hati sudah tidak lagi minta dipuji karena kadada alasan buat minta dipuji. Apapun yang ada di dalam diri kita ini bukan milik kita. Semua. Dari mulai diri, roh, harta, semuanya itu bukan milik kita. Ini pinjaman. Masih milik Allah dan selama-lamanya milik Allah. Pinjaman. Wala budda yauman an turaddal wadai'u. Suatu hari nanti pinjaman akan dikembalikan. Siapa pun kita. Jadi, apa pun yang ada, yang jelas itu bukan milik kita. Kita tidak memiliki apa-apa. Dari karena itu, apa yang kita pinta, orang memuji kita, alasannya apa? Kita nggak punya apa-apa. Semua yang ada kelebihan di diri kita ini adalah kebaikan. Kebaikan daripada Allah. Semua. Ini rambut sampai ke ujung kaki kebaikan Allah. Tanpa Allah yang menjadikan, nggak mungkin seperti ini. Dari air mani yang hina dina menjadi manusia, bergerak, punya tangan, punya kaki, itu kebaikan Allah. Kita sedikit pun tidak memiliki kebaikan-kebaikan. Batang tubuh. Apa pun yang terlahir dari batang tubuh kita, kita bisa membantu orang, kita bisa berbuat baik dengan orang, itu pun pertolongan dan kebaikan daripada Allah. Ketergantungan kita dengan Allah selama-lamanya. Tidak ada satu makhluk yang sehebat apa pun dia bisa mandiri lepas dari pertolongan Allah. Tidak ada. Semua, siapa pun dia, bahkan Nabi Muhammad. Walladzi nafsu Muhammad biyadih. Demi Allah yang diriku, kata Nabi Muhammad, di dalam genggaman Allah. Artinya, gerak-gerik beliau, kehidupan beliau bergantung dengan pertolongan dan kebaikan daripada Allah. Kita seperti itu juga. Nah, kalau kita bergerak, ini kebaikan Allah. Kalau kita duduk, ini kebaikan Allah. Berjalan, kebaikan Allah. Hah? Berucap, nikmat dari Allah. Bisa melihat, nikmat dari Allah. Semua kehidupan kita adalah nikmat Allah, anugerah Allah, kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah, berarti yang baik adalah Allah. Kalau Allah yang baik, yang berhak dipuji yang baik. Siapa dia? Allah, bukan kita. Maka dari karena itu, kikis sebuah pandangan yang melahirkan permintaan. Pandangan kita punya kelebihan, lalu melahirkan permintaan, ingin dipuji, ingin disanjung, ingin dimuliakan. Sedikit pun tidak ada keinginan kita untuk minta dipuji. Saat itu kita pun mencoba beralih, ingin memuji. Nah, kalau orang handak memuji, logika, berarti mencengangi yang baik-baik aja. Bujur kada, Beb? Nah, pasti nang dicengangi ini nang baik-baik. Yang suka dicengangi, yang suka dipandang ini yang baik-baik. Karena hati ini ingin memuji. Hidup handak dalam pujian, memuji orang. Nah. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Lihat unta. Perjalanan dari kota Mekah ke kota Madinah jauh, panas, padang pasir. Tapi Allah bikin unta itu kuat. Dan unta nggak pernah membawa simpanan banyu. Lalu ai bepikul. Nda jar unta kada kawa singgah di warung. Jadi besangu ai banyu supaya kena bila kehausan nda minum. Kada. Unta itu dasar kuat. Oh, sini lagi. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Zain Badali ibna Bahruddin. Barakallah. Aja. Tarela, awas, hati-hati. Wa ilas samai kaifa rufi'at. Coba lihat di langit. Kada pernah warna catnya tuh kabus. Kalau manusia yang bikin, ya namanya juga manusia, kabus. Padahal nih parak banar lawan matahari. Warna langit tuh kada pernah kabus, biru. Bahkan mampu mempengaruhi banyu air laut jadi biru. Hah? Allah yang kuasa. Hah? Apa yang kita lihat, yang kita cengangi, semuanya harus membuat kita ini benda panahnya tuh tujukan ke Allah. Nah, panahnya itu tujunya ke Allah. Nah, jangan panahnya itu tujunya ke kita. Nah, itu dulu modal ta. Apa aja. Jadi di awak kita ini, panah di awak kita ini ke Allah, bukan ke kita. Nah, itu tah. Nah. Jaka mengaji kah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kaya apa aja? Panjang hinak, panjang napas suaranya, dan segala-galanya. Ini kalimat yang keluar, panahnya ini menunjuk dan memberitahu kepada Allah. Artinya yang hebat Allah, yang baikan Allah, yang sangat pemurah Allah. Semua menunjuk kepada Allah. Nah, penghalang, pemantang kita untuk berzikir adalah kita panahnya tabalik menuju diri kita. Lalu kita hobi dan suka maambung-ambung diri. Maka kebetulannya tu pulang kebetulan-kebetulan mendukung. Dasar di kampung itu pembungasnya inya pulang jua. Ini kebetulan nang mendukung nih. Lalu ai, lalu ai, di kampung sini jar kadada nang bungas selain daripada unda. Oh. Koyo, kada lawas imbah bapander ara tu tabalik minyak ka muha. Hangit, apalagi hidung rata. Nah, ini kebetulan pulang. Nah, kebetulan pulang sidin ini pulang nih, jadi kadang-kadang maambung diri, apa kebetulannya? Mengaji tu pahinakan panjang. Wadduha lawan Alam Nasrah sakali hinak kaya apa ikam? Wah, memang kebetulannya nih. Ayo, ini kebetulan lalu timbul hati ini merasa, nah ini dulu gara-gara salahnya. Hati merasa seorang harat. Lalu meminta pujian. Lalu minta dipuji. Wah, mulai Wadduha. Sampai Alam Nasrah, betul bebulik ke Wadduha pulang. Kita mati di tangah jalan. Pahinakan nang kayapa kah? Nah, kebetulan pulang orang ini punya kelebihan suaranya, ya Allah, saking bagusnya burung nih terabang, lapar handak menghantam makanan ke situ, singgah dulu. Saking merdunya suara, kada gegampangan. Itu zaman Nabi Daud, burung-burung itu semua hinggap mendangarakan suara Nabi Daud. Kada gegampangan. Burung nih ada nah handak bakamih, ada nah handak anu, stop dulu nah, dangarakan, kada ingat lagi bakamih. Nabi Daud. Bila sidin mangaji, masya Allah. Hah? Ya nang di akhirat kena kagum sa padang mahsyar tu lawan Nabi Daud, kagum. Jadi jar Tuhan, "Hei, kayapa? Ah, asa kadada lagi dah suara sebagus ini. Hadang dulu, ayang unda belum tampil," jar Nabi. Ah, ayang unda jar Tuhan belum tampil. Muncul Rasulullah. Ngaji sidin baca surah Yasin. Masya Allah, jar bubuhannya harat pada Nabi Daud ngini. Nah, kayapa? Bah, nang ini dah nyata kadada lagi dah. Ini sudah juara satunya. Hadang jar Tuhan, unda balum mencungul. Unda balum. Nah, itu di akhirat. Semua rami-rami. Senang-senang karena di surga. Ya wajar, karena di dunia dia berjuang berbuat baik. Di antara berbuat baik yang dia coba, memuji Tuhan, kada handak lagi minta dipuji. Itu berat, kada gegampangan. Oh, nang urang patuh ambungan neh, ngalih. Beh, situlah ya. Ngaji terus, nuntut ilmu terus. Hanyar jaka tahu jar. Ah, ambungan. Iya, mun dasar ambungan, maka urang ambungan ini biasanya banyak kasilahu. Ah, urang nang katuju diambung neh, kasilahu. Kadada nang manangkap gugurnya, nyata ai bapatah-patah, apalagi tinggi ambungannya pulang. Nah, jadi jangan tapi ambungan hidup ni, apalagi pulang. Coba bapikir-pikir, muha kada bungas lalu diambung urang bungas, aturannya bapikir, bungas mana situ jar, padahal kada bungas. Iya tuh, hanyar jaka tahu jar, ni bungul lawan tambuk-tambuknya ya. Amun urang sugih lah diambung, lalu umpamanya anu sombong kok kurang labih, ni urang miskin diambung, kendaraan paling tinggi, paling larang apa? RX As. Karena mun RX King kan king ya hanyar, ni as sama sekali. As, RX As. Minjam, minjam. Datang urang. Situlah harat banar lah jar bisi kendaraan. Hanyar jaka tahu jar. Miskin sombong. Ni kada habis pikir nih. Ni urang gila hanyar ya ini nah. Ni nang urang gila hanyar bujur. Hah? Bujur kah? Nah, orang sugih handak minta diambung, disanjung, dipuji, sugih apa? Mun berataan pinjaman dari Tuhan, sorang kada bisi. Nah, kita urang nang baahli ibadat datang di mana kawa baibadat amun kada ditulung Tuhan. Nah, ini adab dan fadilat urang bajikir. Fadilat urang nang katuju memuji Tuhan. Beh, kada gagampangan. Nah, mula-mula pujian itu dilajari oleh Nabi dengan lisan. Subhanallah, Allahu Akbar. Itu kan kalimat yang keluar dari muntung yang membimbing hati untuk memuji Allah, bukan minta dipuji. Ya nang lalu, La ilaha illallah, Allah, Allah. Nah, zikir supaya hati ini dibiasaakan memuji Allah, tidak lagi berpikir minta dipuji, minta. Ya nang kasidah hatan nasyid lah. Sahi da'ni fi dzikri wa'zur fal hawa udri. Sahi da'ni fi dzikri. Wahai sahabatku, da'ni fi dzikri, jangan gaduhi, aku sedang berzikir. Jangan ganggu, aku sedang memuji Tuhan. Wa'zur fal hawa udri. Kenapa aku berzikir seperti ini? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada nang nasyid nih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa'dzur, maafkan caraku berzikir seperti ini. Apa alasan aku jadi seperti ini? Karena rasa cinta. Rasa yang menggerakkan ini semua. Rasa. Wa'dzur fal hawa udhri. Nah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ada jua nang bediri beputar di paeh. Wah. Ya Allah. Ada jua nang bejikir. Istilahnya Allah. Allah. Ini rasa. Orang yang punya cinta. Kadang-kadang orang bercinta tuh kan bisa menggerigit. Tahu lah menggerigit? Pagat pentil susu bini. Menggerigit ya, Pak, menggerigit. Ini rasa. Nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Uma asyik. Ada lagi nang bisi sampai kelebihan terabang. Nah, terabang inya asyik. Orang nang bercinta itu ikam kada perdulu lagi. Wa'dzur, maafkan, kami sedang bercinta. Orang bercinta di ranjang tu baadab lah. Orang ni bercinta di ranjang baadab lah. Ha? Bebulang kah? Begamis kah? Ha. Maaf. Ujar nang bini. Wah. Wa'dzur fal hawa udhri. Maafkan. Ini rasa cinta. Cinta yang bicara. Paham? Paham ya mendangar. Tuh nang di belakang kada paham. Ayo. Orang bersetubuh di ranjang dahanu, ya Allah. Kadingat lagi laki ni tuan guru. Kadingat lagi ditungangnya di atas. Nah. Wa'dzur fal hawa udhri ana laisa fi sirri illallah, illallah. Kededa di hatiku selain kekasihku Allah. Wah, ini nang, wah, la ilaha illallah, la ilaha. Dipadahakannya ni jikir hamuk. Ni orang asyik. Asyik. Wah, kada gagampangan orang asyik. Batilanjang bulat. Laki bini itu cinta. Amun nang laki bebaju gamis, nang bini bebaju muslim, handak bolah anak, salawar bakapiting. Unda handak baadab lawan laki unda, jar. Jadi baju kada unda pacul, salawar kada unda pacul. Itu kada cinta ngarannya. Oleh karena itu, idza sahhatil mahabbah saqatat syurutul adab. Bila cinta sudah bicara, adab kadang-kadang kada lagi berlaku. Wah, kada gagampangan. Aturan hormat, kada ada lagi hormat, urang menggerigit. Wih, ya. Kada gagampangan sidin ai. Cinta kucing lawan anaknya diigutnya sini. Itu cinta. Nah, jadi bila orang berzikir, la ilaha illallah, la ilaha, itulah cinta. Orang cinta dan sedekah itu. Maulah. Oh, ini gaya, gaya bercinta. Oh. Oh, kadada di zaman Nabi kaitu, hidup gerang nyawa di zaman Nabi. Hah? Nyawa hidup lah di zaman Nabi. Mun ujar jua, sama tia ujar, kita bacari ujar nang sahih, jangan ujar-ujaran. Mun ujar jua, ujar urang kadada ujar. Wayahini ujar tu banyak kada bujur pada bujur. Ujar. Ujar tu kan kada bujur, ujar. Ujar tu kada bujur, bujur kada? Bujur tu lain ujar. Karena kalau bujur beh ubu jeh uju er. Kalau bujur itu lain ujar. Kalaunya bujur bisa heja u jeh aja er. Kada mau pang bujur bacaannya. U jeh aja er. Apa bacaannya? Ujar, kadanya mau pang bujur. Urang batasmiah jua tuh, guru, anak ulun ni guru ai, anu, apa, Ahmad Nawawi bagus haja kah artinya? Kada bagus ja kok. Kenapa guru kada bagus? Ini barian guru di situ. Pokoknya Ahmad Nawawi di sini kada bagus ja. Kenapa? Kalau bagus arti anak tuh ngarannya apa guru? Hasan. Karena kalau bahasa Arab Hasan, bahasa Indonesianya bagus. Kalau Nawawi itu kada bagus artinya. Ayo, telawani Halabiu. Bujur kada? Nah, bujur. Malam tadi nah dasar banyak Muhammad Ahmad, Muhammad Ahmad. Di dalam kitab Al-Baijuri telah berkata, "Inna lillahi malaikatan sayyahina yazuruna kulla yaumin baitan fihi syakhsun musamma bi Muhammad au Ahmad." Para malaikat itu tiap hari bersilaturahmi ke satu rumah, maelangi tiap-tiap rumah membawa rahmat. Kenapa? Karena ingin maelangi dan bersilaturahmi dengan seseorang yang di rumah itu asal ada ngaran Muhammad atau Ahmad. Ya tadi banyak. Maka bila anak tiga ikung kadada ngaran Muhammad, faqad jahila. Orang itu berarti boleh dikatakan kadada cinta lawan Nabi. Bujur. Kalau orang cinta main bol, cinta banar, lahir anaknya Maradona. Nya cinta. Cinta nang maulah jadi ngaran Maradona. Ketuju lawan dangdut, lahir anak laki-laki Rhoma Irama. Kalau benar di hati ada cinta lawan Nabi Muhammad, logika, logika, pasti paling kada ada nama cinta itu timbul. Ayo, nah ini jikir tadi, ya, banyak kalimat-kalimat nang kadang-kadang kita itu, nah maka am, mudahan mulai hari ini urang Banjar nah, urang Kalimantan khususnya, janganlah dulu menyalahakan kalau tabujur urang. Jangan langsung menyalahakan dulu. Jangan, mun ujar jua. Magun-magun ujar, jangan dulu disalahakan. Kalau tabujur urang, kalau ai, ya Allah. Busiah tabujur urang bari supan. Ya Allah, menuduh orang harat-harat bahwa keluar dari Pal 18 pasti nyo ni bejina, pasti, pasti, pasti. Kada jinya. Badatang di mana kada? Tuh. Kosleteng dah. Terbuka. Nyata dah bejina. Kada jinya. Nyawa ni kada, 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 kada. Unda tahu. Nyawa ni dasar penutuyan. Unda tahu pasti nyawa bejina. Melihatlah. Kada. Menontonlah kita inya bejina. Kada. Menyaksikanlah kada. Terus kenapa? Semua karena kira-kira. Kira-kira kada kawa dilah dalil. Bisa jadi inya bulik maunjun, bisa jua pang bajina, bisa jua. Tapi belum tentu, bisa jua maunjun. Pas di situ tabarungan mamatuk, kada paham jua. Maambil berkat kah iwak ni kada mangarti jua. Pamatukan. Nah. Kada tahu ai, pokoknya nyata inya kada bajina, tapi nang ngaran menyangka, nah, kada kegampangan. Jangan, jangan, kalau tabujur urang. Nah. Ya kah? Datu Kelampayan berzikir, pakai nasyid lagi. Terbang-terbang gonol beburdah. Gonol mengumpul keluarga, bebacaan agama, kitab, kena makanan bemamasakan. Zaman dahulu sidin apa menyiarkan Islam, di antaranya ya burdah, beterbang gonol. Nah. Nabiyuna Muhammadun. No, habis dung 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 dang. Nah, lalu wayahini ada nang mahantam bemaulid beterbangan kada bulih. Bujur jako. Beterbangan. Beterbangan jangan, jangan menyalahkan orang, coba ranai aja pang kita, gawi nang bagus-bagus saja. Bah, jakanya terbang tulak kada bulih, masigit tu nah kadada nang bedauhnya. Bahari urang bedauh berataan masigit. Gonol-gonol dauh, kawa diguringi bedua. Dauh, dauh lo, nang kulit kambing tu nah dicatuk nang, maka nang ahlinya ja nang manyatuk nini, munnya kada bisa manyatuk, tabulik ke dahi. Inya kencang anunya tuh kulitnya. Bisa jua lagunya luput. Nah. Dauh tu alahan pada terbang. Terbang halus saja dauh. Nabi datang dari Makkah, singgah sampai ke Madinah, disambut oleh siapa? Orang Madinah. Siapa nang menyambut? Seluruh penduduk Madinah. Baapa mereka menyambut? Bapukul terbang. Tala'al badru alaina. Telah datang bulan purnama ke kampung kami. Dialah Nabi Muhammad. Nah, tang tek tang tang tang, tang tek tang tang tang. Acil-acil nang memukul. Nah. Dalam Sunan An-Nasai disebutkan, "A'linun nikaha fil masajid wadribuhu bid-dufuf." Kalau kawa nikah itu di masigit, dan pukullah terbang tanda kebahagiaan. Hadis Sunan An-Nasai. Dufuf, dufuf tu terbang. Dalam kitab tanya jawab yang pernah ditanyakan kepada ulama besar Mufti Makkah Al-Mukarramah Said Ahmad Zaini Dahlan, "Apa hukumnya, Habib, orang bemaulid memukul terbang?" Ujar sidin, gawian itu memang kadada di zaman bahari, tapi hasanatun, gawian ini bapahala. Ini mufti yang ngomong. Mufti itu, oh, kada kegampangan mufti kan. Nah, kalau tebujur urang, jadi kada usah nah. Ya Allah, kena. Jadi gawi urang dah. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. La hujjata bainana wa bainakum. Udahan, kita Indonesia ni jangan bakalahian gara-gara basasambatan. Ini menyambati nang kada-kada. Ih. Begamis tu ja bid'ah. Begamis bid'ah. Besalawar kada ja, tepaling lo. Nah, pokoknya besalawar bagus. Kenapa jadi bagus? Nutup aurat. Nah, begamis bagus, nutup aurat. Bagus terus, ini kada. Begamis jar bilanya bapairan haram, bapairan. Nyata ai. Unjunan dibawa. Pairan. Ini halabiu pintar ai. Jangan dibunguli. Ya kah? Aja nang begamis tu jangan. Nang begamis bilanya bapanjang menutupi mata kaki jar sombong. Kada, pintar ai. Kada. Kada. Nang dilarang Nabi itu bila sombong, munnya kada sombong kada apa-apa. Oh, baju nang paling larang harganya semiliar. Lagi kah sambat? Semiliar tu aja murah. Bulang misalnya 2 miliar. Ada kegampangan, salawar cawatnya aja setengah M. Misal, misal. Nah, Bolehlah urang tu memakai kaitu, boleh, asal jangan sombong. Asal jangan sombong. Sombongnya nang dilarang, bukan itunya nang dilarang. Hah? Pakaian, no, nang kaya model anu pengemis. Baju berabit-rabit, betambal-tambal. Oh, kain gelapung ditapung-tapung. Datang ke majelis, model kaya urang nang kada maurus diri, tapi merasa inya nang paling tawaduk di dalam tempat itu, itu nang sombong. Mengaku paling tawaduk, mengaku paling merendahakan diri, mengaku, berarti bila mengaku tuh merasa tawaduk, bila merasa tawaduk handak minta dipuji, itu sombong. Nah, jadi jangan memakai baju bepairan, nyata ai. Apalagi kawat haruannya gono-gonol pulang, jangan. Han, dimapa lagi aku nih? Kita jangan besesambatan. Nang memakai baju gamis nih nah, kaini kah, kaini kah, asa jangan kaini ja nah. Ih. Tapih ini nah, ada nang harus tinggi nah. Nah. Kaini, ayu jua, belulur, ayu jua, asa jangan kaini. Pacul kah lagi? Jangan besambatan mintu aja, di besesambatan. Nang bubuhan panjang menyambati nang handap, nang handap menyambati nang panjang. Kada jara-jaranya kah membahas anu, ada nang bejenggot menyambat nang kada bejenggot, nang kada bejenggot menyambat lawan bejenggot, nang bejenggot menyambat nang kada bejenggot tu anjing jinya. Nang kada bejenggot menyambat bejenggot kambing. Urang besesambatan tu pas ai. Anjing lawan kambing besesambatan, mun manusia kada besesambatan. Jangan, nang bejenggot bagus, nang kada bejenggot bagus. Bejenggot, tapi kada bisa gaduh. Bila lewat tiga ikung kawan siup. Nih kada bisa gaduh. Baik kada usah bejenggot. Datu Kelampayan bejenggot, Abah Guru kada. Tapi badudua saling mencinta, berarti kada masalah. Nah, ikam nih dasar penggaduhan. Urang bejenggot disalahakan, urang kada bejenggot disalahakan. Han, jadi nang bujurnya napa? Bejenggot kada, kada bejenggot kada, kaya apa? Coba pang jangan, aduh. Nah, nang begamis disalahakan, nang beselawar disalahakan, urang betapih padahakannya beburut. Kan? Urang beselawar padahakannya kada beadab, jadi penyambatan ja. Kelahi kah? Ikam melawani, aku bukah bungul kumaha. Nah, jangan lagi besesambatan, sudah santai aja. Bawa makan soto, kanyang parut. Hah? Handak bakalahian kah Banjar, handak bakalahian kah Indonesia? Wah, ayo ikam. Ini mun sudah hamuk nang kaya ini kada tahu ya lagi. Ikam ni iih. Nah, adab padilat zikir. Urang bajikir itu urang nang disayangi Tuhan. Habis ai. Bujur jua, memuji lawan Tuhan, sayang Tuhan, memuji lawan diri, bungolnya ja Tuhan. Muha nyawa mengaku alim ja Tuhan, dicatok nah. Muha nyawa ngaku sugih, dicatok nah. Kada pian nang sugih Tuhan ai. Ya tu aja Tuhan. Senang Tuhan. Masya Allah, mudahan kita memuji duduk di masigit hari Jumahat, turun jam 9 atau jam 10 basungsung, jam 11 bulik. Baapa? Iya kah? Buhan nang bajalan dipadahakannya salah, buhan bakandaraan padahakannya salah, salah terus. Kenapa gerang penyambatan banar? Coba. Coba Islam tu nang bujurnya kada boleh basasambatan. Kena di mata urang Islam dikira kaya itu. Bakalahi, basasambatan, kada kaitu Islam. Islam kada kaitu. Ruhama'u bainahum. Saling mengalah, saling memberi yang terbaik, saling memuji, saling menyanjung, itu Islam. Ini bakalahian aja. Bincul iya, burit wawah, cakap besesayangan. Nah. Adab bajikir ada jua. Cara bajikir, jadi kitab ini fadilat, adab, cara. Al-faslul awwal fi fadilati dzikri, faslun pada pertama pada menyatakan fadilat jikir dan kemuliaannya. Firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Hai orang-orang yang percaya, mereka itu akan Allah, nyawa dapat tugas penting. Apa ya Allah? Berzikirlah kepada Unda dengan zikir yang banyak. Sebut oleh kamu akan Allah sebutan yang banyak. Ini perintah. Beruntung kita dapat perintah. Oh, kada kegampangan, kelapak-kelapak tu pang kehimungan. Seperti mana Burak di ketika Isra dan Mi'raj, merindukan kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad. Mulai awal dijadikan dirinya, sebelum Nabi Muhammad dilahirkan, Nabi Muhammad sudah jadi kekasihnya. Karena di dahinya bertulis mim ha mim dal Muhammad. Burak bertanya, "Ya Allah, siapa orang yang nama itu tertulis di dahi kami?" "Itu kekasihku," kata Allah. "Itu orang yang sangat kucintai." "Kalau begitu," kata Burak, "ulun pun harus mencintai." Dari 40.000 Burak, ada satu Burak yang makan kada kekaruan, minum kada kekaruan, guring kada kekaruan, hanya ingin bertemu dengan mim ha mim dal Muhammad. Pagi, sore, siang, malam handak bedapat. Akhirnya, pada ketika Rasulullah lahir terus beberapa tahun umur, ketika Isra dan Mi'raj, Jibril disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa? "Eh, Jibril, ambil satu kendaraan yang namanya Burak." Nah, binatang yang gagah perkasa, tunggangannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ambil di surga. Maka Jibril pun masuk ke dalam surga mencari tunggangan yang layak dan pantas. Dari semua tunggangan, ada satu tunggangan yang pina dilihat Jibril lain pada nang lain. Ditanya, "Kenapa ikam menyorongan, kada beraramian?" "Kada kayapa handak beraramian, hati ini dalam kerinduannya." "Kanapa kada makan kaya urang, minum kaya urang?" "Kayapa handak gancang makan, gancang minum, mun hati dalam kerinduan." "Siapa nang ikam rinduakan?" "Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ujar Jibril, "Kalau begitu, ikam hakunlah kutamuakan malam ini jua lawan kekasih ikam dan sekaligus dapat tugas menjadi tunggangan." Langsung kehimungan. Nah, ini. Dapat perintah, dapat tugas, langsung himung. Nang ngaran Burak tu dibawa turun, ya Allah. Sampai ke Mekah, ungah. Kayapa urang ungah? Urang keungahan kelapak-kelapak. Oh, plok, plok, plok. Kehimungan, salah tingkah. Ayang di hadapan. Wah. Jadi ditapak oleh Jibril. "Eh, Burak, jangan ungah. Santai ja, Rak, Rak, santai." Kada sadar lagi ja Burak. Ungah, salah tingkah. Tapaluh Burak kesupanan. Kada kawa ai urang salah tingkah, ya Allah, salah tingkah. Kaya urang belang wadah guru jua tuh, gitir-gitir tangan. Sakali ditakuni kada gugup, kada bipai, dasar 5 hari kada makan. Nah, begitu juga kita. Beruntung kita, jar Tuhan, Unda beri nyawa tugas yang mulia. Apa ya Allah? Puji Unda. Sanjung. Iya nang lalu beistilah duduk habis sembahyang. Nah, itu barang kita nih bewirid. Nah, Bejikir, jangan langsung assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Firdaus, ya Allah. Kasungsungan berdoa, bejikir dulu, bejikir. Subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, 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 33. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33. Pujian. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pian ini orang kada beisi kekurangan, ya Allah. Pian kadada kekurangan, ya Allah, ya nang. Subhanallah, subhanallah. Pian kadada kekurangan. Alhamdulillah, alhamdulillah, 33. Nang patut dipuji, dimuliakan tu pian. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 33. Allahu Akbar, nang maha besar, arti maha besar di sini tidak ada satu orang pun yang menyamai pian. Itu keunggulan pian. Kadada, kadada nang kawa menyamai pian. Pian ini satu, tidak ada tandingan. Itu Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ditutup 99 kala, 100-nya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. 100. Diampuni dosa nang bejikir tuh. Hadis Nabi nang menyuruh Nabi. Bila magrib, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saberapa? 10. Ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni. Tujuh. Siapa yang nyuruh? Nabi. Bewirid. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Siapa kada bewirid bisa jadi kena kelompok binatang. Binatang tu kada bisa betasbih. Ada lagi ikam mendangar sapi mengikuti tasbih, nah, subhanallah. Warik. Nah, jangan dulu sembahyang tu bewirid, tu hanya berdoa. Lalu kita ini orang yang banyak bungul. Imbah sembahyang, nang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dipimpin oleh imam. Bewiridnya supaya nang di belakang ini, nang banyak kada tahu ini kawa menggiring, karena banyak kada tahu. Lalu mun hari-hari dipimpin, dibimbing, hafalnya, tebiasanya, itu gin banyak nang luput, nang dibimbingakan nih sudah. Ya Latifu ya Kafi. Ya Kafi ju ya Syafi. Dibimbingakan nih sudah. Han. Dinyaringi sudah kadang-kadang jawaban azan. Hayya 'alas shalah. Jawaban la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billah. Itu dinyaringi sudah, jadi kan jamaahnya terus, oh, itu kah jawabannya. Ini gin banyak jua nang luput. Hayya 'alas shalah. La hawa wala. Oh, iya. Nang luput banyak. Salawat kamilah dipimpinakan, jamaah menggiring aja lagi. Salawat nariyahnya, nuriyahnya dipimpinakan, jamaah memimbing, anu, menggiring aja lagi. Itu gin banyak luput. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Nang dadangaran ini padahal dibimbing sudah. Ya nang, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات. Asal urang aqsal ghayat. Minta dengan berkat salawat dinaikakan ke pangkat nang paling tinggi. Ininya dibimbingakan, sudah dibimbingakan, jamaahnya ada aja lagi. Asal gayat. Tersinggung tuan rumah. Unda jinya baacara ini menyembelih ayamnya babismillah bungulai. Dikiranya tuan rumah menyinggung sako. Wa tuballighuna biha asal gayat. Maka benyaring bila asal gayat. Jadi tuan rumah tersinggung. Unda jinya nyembelih ayam ni babismillah, kadanya asal gayat. Tempelengnya nang asal gayat tadi. Banyak itu nang dipimpinakan tuh sudah. Nah, lain jakanya misal, oleh karena itu ulun minta rela, minta maaf. Ketika ulun jadi imam maghrib, kadang-kadang ulun kada nyaring memimpin wirid. Kenapa? Di belakang ada makmum masbuk yang harus kita hormati, yang harus kita hargai. Kadang-kadang ulun memimpin wiridnya, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dihinip ulun, artinya itu nang dibaca dulu. Kenapa? Kasihan nang di belakang. Busiahnya asing sembahyang nah. Bismillah, bismillah. Terganggu lawan wirid kita. Nah, kita harus hargainya sembahyang. Jaka kawa tuh, la ilaha illallah wahdahu la syarika. Manai. Nah, itu kenapa kaitu aku. Jangan ikam nih tahu hual aja. Nah, jar, mitihi. Betakun lawan kawan, hilang nggak guru jar. Anu wirid kada terdangar, kadanya hilang pang. Nina di belakang ada orang masbuk. Mun kita benyaring, makruh paling kada bisa haram mengganggu orang sembahyang. Nah, Allahumma ajirni minan nar, timbul kenanya waladhdallin, ajirni minan nar. Tegiring, tegiring nang sembahyang, tegiring. Atau kenanya unda ni jinya maghrib ni tiga kah ampat, gara-gara ajirni minan nar tadi. Kada boleh kita, ya kan? Nah, maka am jadi panjak-rajak, Allahumma ajirni minan nar. Bihinip ko masing-masing maksudku. Jangan aku bihinip, bihinip jua ikam. Alhamdulillah jar guru bihinip, kita bihinip jua jar. Kada usah bewirid, kenapa? Mutabaah dengan guru. Kada, kada, aku tuh maksudku membijaki nang di belakang nang masbuk. Nah, apalagi pulang nih sembahyang isya nah, ya Allah, misalnya jam berapa kena sembahyang isya, kadang-kadang tuh nang di, itu nang di aspal tuh tahu lah ikam, inya mendengar bunyi kendaraan lewat apa-apa, nah dahanu acil nih jua, dah acil senyum lawan nang sembahyang nih nah, maka nang sembahyang nih jua, nah kada batal kada pang sembahyang, kada besiwara, cuma terganggu. Jadi pang kulajui rancak sembahyang isya tuh. Supaya apa? Kita jangan tapi mengganggu jalan umum. Kasihan. Kada gegampangan. Di dalam sini nyaman ai, apalagi hari gerimis pulang. Gerimis, aku misalnya Yasin jaku. Nang di luar tuh nih. Guru dahulu guru ai. Boleh. Nah, kasihan mun di dalam nih, kada apa-apa. Oleh karena itu, setiap gawian urang jangan dulu disalahakan kalau tebujur urang. Orang punya alasan, kita kada tahu. Nah, untung kita digolongkan sebagai pegawai Allah Ta'ala. Tugas pegawai Allah Ta'ala memuji-muji dengan Allah Ta'ala. Kemudian firman Allah, "Fadhkuruni azkurkum." Sebut oleh kamu akan daku, maka aku akan menyebut kamu. Puji aku, kata Allah, aku memujimu. Nah, ini tugas urang nang kita puji, yaitu Allah. Maka apa kata Allah? Kada, kada. Allahu Akbar jar kita. Pian nang baik Tuhan ai. Kada jar Tuhan, nyawa nang baik. Kada pian, jaka kada pian kada kawa takbir ulun. Jaka kada pian kada kawa baca Fatihah ulun. Jaka kada pian kada kawa rukuk ulun. Jaka kada pian kada kawa sujud. Apa jar Tuhan? Kada, kada, nyawa nang harat. Bakalahian lawan Tuhan nih. Ya nang Tuhan akhirnya mengumumkan, Jibril, beritahu kepada seluruh malaikat unda bahwa unda mencintai Fulan bin Fulan. Hah? Kemudian Jibril turun lagi ke bumi, padahakan lawan masyarakat dan manusia, unda mencintai Fulan bin Fulan. Ini pujian Tuhan lawan seseorang, padahal inya kada jinya lain, pian jinya, kada jar Tuhan nyawa, kada pian nyawa, kada jinya. Ini mau bakakancangan, padahal bagagayaan. Nya urang cinta dasar kaitu. Urang bacinta dasar kaitu, ujar nang laki, makasih yang lah. Kada, jar nang bini, jaka kada pian nang kaini kada kawa ulun. Kada, jar nang laki, jaka kada ikam kada kaini aku. Kada, jar nang bini, jaka kada pian subuh mandi wajib. Nah, kaitu urang bacinta dasar kaya itu, batutunjulan tapi bararagapan. Nah, itu urang bacinta dasar kaya itu. Kada mau nah, mau dibakokoyoan. Jadi jar nang laki, situ jaka kada ikam mamasakakan kada makan aku. Oh, jar nang bini, jaka kada pian nukarakan baras kada kawa ulun bamasak. Kada, jaka kada ikam bamasak kada kawa jua aku. Kada, jar nang bini, jaka kada pian nukar baras. Jadi jar nang anak, apa gerang dihualakan badua ni apa? Dihualakan badua ni apa? Ni kada bahual bacinta, urang bacinta. Masya Allah, Masya Allah. Nah, kemudian lagi firman Allah, "Wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun." Sebut oleh kamu akan Allah akan sebutan yang banyak. Artinya kada boleh lagi kita kada menyebut Allah, puji Allah, jangan memuji diri. Mudah-mudahan kamu dapat kemenangan. Orang memuji Allah pasti beruntung. Nah, kenapa? Karena Tuhan memuji dirinya. Oh, ditulungi banar ja Tuhan, kada nyawa, nyawa, nyawa. Kada, Jibril, Jibril, habari malaikat berataan inya nah harat. Kada Tuhan ai, pian ni bagaya aja Tuhan ai. Kada ja Tuhan, nyawa nang hebat. Masya Allah. Ya, nang dihabarakan Tuhan ke sana kemari, diberitahu Tuhan ini, ini. Akhirnya wali nang di kutub sana tahu dengan wali yang di kutub sana. Kenapa? Karena Allah yang memberitahu. Nah, itu nang lalu la ya'riful wali illal wali. Allahu Akbar. Nah, ke situ gin dululah. Nah, mudah-mudahan malam ini berkat babacaan kita mencoba untuk menyukai memuji Allah. Ampih bapikir handak minta diri dipuji, karena diri nggak punya apa-apa. Yang patut dipuji, disanjung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi.